Good evening, Cornerstone. Buenas noches, Cornerstone. We're glad that you're joining us tonight. Nos alegramos que estén con nosotros esta noche. We send our love to Nebraska Enviamos nuestro saludo y amor a Nebraska and even to those in Miami who aren't here today. y también a esos que están en Miami y no están aquí hoy. Tonight's Bible study, we continue talking about the parables. Esta noche tenemos estudio bíblico y vamos a continuar hablando acerca de las parábolas. So please turn with us to Matthew chapter 13, Así que por favor vayan conmigo a Mateos capítulo 13 and we'll be talking about the sons of the kingdom. y vamos a estar hablando de los hijos del reino. Amen. Heavenly Father, tonight we thank you. Padre Celestial, esta noche te damos gracias. And as we open your word, Y en lo que hablemos tu palabra, we pray that you would open our ears, oramos que tú abras nuestros oídos, that we might receive everything that you have for us. que podamos recibir todo lo que tú tienes para nosotros, And that we may live our lives in a way that's pleasing to you. que podamos vivir nuestras vidas de la manera que te agrade a ti. In Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús oramos. Amen. Amén. Amen. We recommend you go back and see the introduction of this series on Wednesday nights. Recomendamos que vayan atrás y vean la introducción de estas series que estamos teniendo los miércoles en la noche, That you might understand the purpose of the parables, para que puedan entender el propósito de las parábolas. and then also the first parable that we shared last week. Y también las primeras parábolas que compartimos la semana pasada. Tonight, this is the parable that we will be talking about. Esta noche, esta es la parábola de la cual vamos a estar hablando. It's a parable of the wheat and the tares. Es la parábola del trigo y la cizaña. And we find that in Matthew chapter 13, verse 24. Y la encontramos en Mateo capítulo 13, versículo 24. It says, another parable he put forth to them, saying, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Dice, les refirió otra parábola diciendo, el reino de los cielos es semejante a un hombre que sembró buena semilla en su campo. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Pero mientras dormían los hombres, vino su enemigo y sembró cizaña entre el trigo y se fue. But when the grain has sprouted and produced a crop, then the tares also appeared. Y cuando salió la hierba y dio fruto, entonces apareció también la cizaña. So the servants of the owner came to him and said, Sir, did you not sow good seed in your field? How then does it have tares? Vinieron entonces los siervos del padre de familia y le dijeron, Señor, ¿no sembraste buena semilla en tu campo? ¿De dónde pues tiene la cizaña? And he said to them, An enemy has done this. The servants said to him, Do you want us to go and gather them up? Él les dijo, un enemigo ha hecho esto, y los siervos le dijeron, ¿quieres pues que vayamos y la arranquemos? But he said, No, lest while you gather up the tares, you also uproot the wheat with them. Y él les dijo, no, no sea que al arrancar la cizaña arranquéis también con ella el trigo. Let both grow together until the harvest, and at the same time of the harvest, I will say to the reapers, First gather together the tares and bind them in bundles to be burned, and then gather the wheat into my barn. Dejad crecer juntamente lo uno y lo otro hasta la siega. Y al tiempo de la siega yo diré a los segadores, recoged primero la cizaña y atadla en manojos para quemarla, pero recoged el trigo en mi granero. Okay, so now Jesus is bringing a revelation of the kingdom. Ahora Jesús está trayendo una revelación del reino. And we understand that there was a multitude of people there. Y entendemos que había una multitud de personas ahí. The reason is because he's speaking in a parable. Y la razón es porque él estaba hablando en parábolas. So whenever there were multitudes Donde quiera que había multitud that were following him, que lo estaban siguiendo a él, these were his followers. estos eran sus seguidores. He would speak to them in parables. Él le hablaba a ellos en parábolas. And the reason is he did not want them to understand the secrets of the kingdom. Y la razón era que él no quería que entendieran los secretos del reino. And if you see the first Bible study that we shared, Si ven los primeros estudios bíblicos que compartimos, we understand that these people honored Jesus with their lips, but their hearts were far away from him. entendemos que estas personas adoraban a Jesús con sus labios, pero sus corazones estaban alejados de él. Honraban. Honraban a Jesús con sus labios. So I believe that there are many followers of Jesus Yo creo que hay muchos seguidores de Jesús
who say they love Jesus, quienes dicen que aman a Jesús, who believe they are followers of Jesus, creen que son seguidores de Él, because this multitude was following Jesus. porque esta multitud estaba siguiendo a Jesús. They were convinced that he was from God, Ellos estaban convencidos que esto era de Dios. and so they followed him wherever he went. Así que lo seguían a donde quiera que él iba. But in the same way that even today, Pero de la misma forma, incluso hoy en día, many people who are following Jesus, muchas personas quienes son seguidores de Jesús, their whole heart is not in it. su completo corazón no está en él. Some are doing it for religious reasons, Algunos lo hacen por razones religiosas, some out of tradition, algunos lo hacen por tradición, some because it's the right thing to do, algunos otros porque es la razón correcta de hacerlo, others because they received a miracle from God, otros porque han recibido milagros de parte de Dios, or they're looking for a miracle. o porque están buscando por un milagro. There's a multitude of reasons Hay multitudes de razones that people follow Jesus and maybe even go to church. que para que las personas sigan a Jesús, incluso vayan a la iglesia. But nevertheless, Jesus wants to speak to those who are in their heart committed to him. Pero sin embargo, Jesús quiere hablarle a estos que su corazón está comprometido con Él. Even though there's multitudes, Incluso aunque haya multitudes, he's speaking to just a few. Él le habla solo a pocos. Because in that multitude that were following Jesus, Porque en esas multitudes que estaban siguiendo a Jesús, there were some that were different. habían algunos que eran diferentes. They weren't smarter. Eran más They inteligentes, were not smarter. no eran más inteligentes, They were not more spiritual. no eran más espirituales, They were not more religious. no eran más religiosos. They were just like everybody else, Eran justo como todos los demás, except for one thing. excepto por una cosa. They honored him in their hearts also. Ellos honraban a Jesús también en su corazón And they were willing to obey him. y tenían la voluntad de And obedecerle they were willing to pay a price. y estaban dispuestos a pagar un precio. That was the distinction that separated that small group from the multitudes. Esa era la distinción que separaba a ese pequeño grupo de las multitudes. So when Jesus spoke in parables, Así que cuando Jesús hablaba en parábolas, it's because he really wanted to hide the secrets of the kingdom from everybody. es porque realmente él quería esconder los secretos del reino de todo el mundo. The problem was that the disciples didn't understand the kingdom either. El problema era que los discípulos tampoco entendían el reino. So many people come to church Así que muchas personas iban a la iglesia and they say, I wish I understood the Bible better. y decían, yo quisiera entender la Biblia mejor. Or they hear a sermon O escuchaban un sermón and they don't understand it. y no lo entendían. But other people that heard the same sermon Pero otras personas que escuchaban el mismo sermón received a powerful word from God. recibían la palabra poderosa de parte del Señor. Why does that happen? ¿Por qué eso sucedía? Because some just honor him with their lips, Porque algunos solamente lo honraban con sus labios, but they're not willing to really do the will of God. pero no estaban dispuestos a hacer la voluntad de Dios. They'll go up to a certain point, Llegaban hasta cierto punto, but they think that they don't have to do the rest. pero pensaban que no tenían que hacer el resto. Piensan que no tienen que hacer el resto. But there are others who understand the word of God Pero hay otros quienes entienden la palabra de Dios because they not only honor him with their lips, porque no solamente lo honran con sus labios, but with their whole hearts. sino con todo su corazón. And whatever they think God demands from them, Y lo que sea que ellos piensen que Dios demanda de ellos, they're willing to do it. ellos están dispuestos a hacerlo. They don't care. No les importa. They're not looking for excuses. No están buscando excusas. So these are the ones that Jesus is focusing on. Así que estos son los a los cuales Jesús les hablaba. So let's see what happened. Vamos a ver qué pasó. Let's fast forward to verse 36. Vamos al versículo 36. Then Jesus sent the multitude away and went into the house, and his disciples came to him, saying, Explain to us the parable of the tares of the field. Entonces, despedida la gente, entró Jesús en la casa y acercándose a él, sus discípulos le dijeron, explícanos la parábola de la cizaña del campo. So there's always a group of followers Siempre hay un grupo de seguidores that are present when the multitudes are not present. que estaban presentes cuando la multitud no estaba presente. Que están. Que están presentes cuando la multitud no está. So when the multitudes go away, Así que cuando la multitud se va, the blessing continues. la bendición continúa, The revelation continues. la revelación continúa. But it doesn't happen
in the regular service. pero no sucede en el servicio regular. It happens while they're serving God together, Sucede cuando servimos a Dios juntos, when they're traveling, cuando viajamos, when we go on a mission trip, cuando vamos a al campo misionero, when we go pray for somebody. cuando vamos a orar por alguien. There's no multitudes. No hay multitudes, It's just a few. solamente son unos pocos. That's where you see the power of God. Y ahí es donde ves el poder de Dios. So these disciples were just as ignorant as the other people. Así que estos discípulos eran tan ignorantes como las otras personas. And they asked Jesus for an explanation. Y les preguntaron a Jesús que le diera una explicación. And he says in verse 37, Y dice en el 37, he said, "He who sows the good seed is the Son of Man. respondiendo él les dijo, el que siembra la buena semilla es el Hijo del Hombre. So Jesus has something in his hands, Así que Jesús tenía algo en sus manos, seeds, semilla, something that's going to produce a harvest, algo que producía una cosecha, something precious, algo precioso, something that he's going to go and sow in the field. algo que él iba a ir y sembrar en el campo. That field speaks about the church, Ese campo habla de la iglesia, the vineyard of God. la viña del Señor. So Jesus has these seeds. Así que Jesús tiene estas He's semillas going to plant them in his field. y las planta en el campo. Let's see what those seeds are. Vamos a ver cuáles son esas semillas. We already know that the one planting is the Lord. Ya sabemos que el que planta es el Señor. Verse 38. Versículo 38. He says, "The field is the world, the good seeds are the sons of the kingdom, but the tares are the sons of the wicked one." Dice, el campo es el mundo, la buena semilla son los hijos del reino y la cizaña son los hijos del malo. So the mission field is not four walls. Así que el Campo. campo misionero está No es cuatro paredes. no es cuatro paredes. El campo misionero no es cuatro paredes. God sees the whole world as his mission field. Dios ve a todo el mundo como su campo de misión. The Bible says he wants every man to repent La palabra dice que Él quiere que todo hombre se arrepienta and come to salvation. y venga la salvación. So God is looking at the world Así que Dios está buscando en el mundo from the perspective of the kingdom, desde la perspectiva del reino and he's gathering seeds in the church y Él está reuniendo semillas en la iglesia to plant them in different places para plantarla en diferentes lugares that they might bear fruit for the kingdom of God. donde puedan dar frutos para el reino de Dios. So it says the field is the world. Así que dice que el campo es el mundo. We sometimes limit God to the church, A veces limitamos a Dios a la iglesia, but God cannot be limited. pero Dios no puede ser limitado. He wants to use you in your job and in your work, your school. Él quiere usarte en tu trabajo, en la escuela, en todos lugares. But look at the seeds. Pero miren a las semillas. It says the good seeds are the sons of the kingdom. Dice, la buena semilla son los hijos del reino. That's the good seed. Esa es la buena semilla. You thought it was the word of God, right? Tú pensabas que era la palabra de Dios, ¿verdad? No. God is looking for sons, No, Dios está buscando por hijos, good sons, buenos hijos, good daughters buenas hijas of the kingdom. del reino. These are the ones that are productive. Estos son los que son productivos. These are the ones that have put themselves in God's hands Estos son los que se han puesto en las manos de Dios and have said, God, use me y dicen, Dios, úsame wherever you want. donde quiera que tú So me lleves. God uses the church to raise up sons of the kingdom Así que Dios usa la iglesia para levantar los hijos del reino, so that he can plant them, para que ellos puedan plantar, para que él pueda plantarlos. para que Él pueda plantarlos. Amen. So we are the seed Nosotros somos las semillas if we are sons and daughters of the kingdom. y somos, Sí somos. si somos hijos y hijas del reino. But what if you're not a son of the kingdom? Pero ¿qué pasa si no eres un hijo del reino? I just want to be saved. Solamente quiero ser salvo. I just want to know that if I die, I'm going to heaven. Yo solamente quiero saber que si muero voy a ir al cielo. I'm just happy that he forgave my sins. Yo estoy ya feliz de que Él perdonó mis pecados. I have received the gospel of salvation. He recibido el evangelio de la salvación. But the gospel of the kingdom is too difficult. Pero el evangelio del reino es demasiado It difícil. demands too much. Demanda demasiado. That's for the pastor
pastor. Eso es para los pastores. No, that's for every son and every daughter of God. No, eso es para todo hijo e hija de Dios. God wants to use you for His kingdom purposes. Dios quiere usarte para los propósitos del reino. But first, you must be a son of the kingdom or a daughter of the kingdom. Pero primero debes ser un hijo o una hija del reino. Then it says the tares are the sons of the wicked one. Y entonces dice que las cizañas son los hijos del malo. See, so the Bible says you are the son of whom you obey. La palabra dice que tú eres hijo de quien tú obedeces. If you obey your heavenly Father, Si obedeces a tu Padre Celestial, you're His son. eres su hijo. If you obey the devil, Si obedeces al diablo, you're his son. eres su hijo. Verse 39. Versículo 39. The enemy who sowed them is the devil. El enemigo que la sembró es el diablo. So there's two people planting. Así que hay dos personas plantando. One is God planting people, sons of the kingdom and daughters of the kingdom. Uno es Dios plantando hijos e hijas del reino. The other is the devil Y el otro es el diablo planting sons of wickedness. plantando hijos del maligno. So both of these things are happening at the same time. Así que estas cosas están pasando ambas a la misma vez. They're both deposited and they grow. Ambos se depositan y crecen. And then it says, and the reapers are the angels. Final de 39. Al final del 39 dice, la siega es el fin del siglo y los segadores son los ángeles. So the harvest is the end of the age, Así que la siega es el fin del siglo and the reapers are the angels. y los segadores son los ángeles. There will be a time Va a existir un tiempo when you can grow no more, donde no vas a poder crecer más, when it's too late to be used by God. donde va a ser demasiado tarde para ser usado por When Dios. that day comes, Cuando ese día llegue, God will bring in the harvest. Dios recogerá la cosecha. Verse 40. Versículo 40. Therefore, as the tares are gathered and burned in the fire, so it will be at the end of the age. De manera que como se arranca la cizaña y se quema en el fuego, así será en el fin de este siglo. Now it's funny that some of the men asked the master, Algunos de los maestros, some of the men, some of the servants, algunos de los sermones, sirvientes, de los servants, sirvientes, asked the master, le preguntan al maestro, should we tear up the tares? ¿deberíamos arrancar la cizaña? Because they were growing together with the wheat. Porque está creciendo juntamente con el trigo. And what did he say? ¿Y qué dijo He él? said, no, Él dijo, no, leave him alone. déjenla sola. See, some Christians, instead of glorifying God, Algunos cristianos, en lugar de glorificar a Dios, instead of bearing fruit for the kingdom of God, en lugar de traer frutos para el reino de Dios, they just want to go around pointing out people that are doing things wrong. solamente quieren estar señalando las cosas incorrectas que hacen los demás. They're criticizing. Están criticando, They want to point out sin. quieren señalar el pecado. And in a way, that's a compensation mechanism. Y de alguna manera esto es un mecanismo de compensación. I believe that many people are not right with God, Yo creo que muchas personas no están correctas con Dios, so they puff themselves up así que se vanaglorian ellos mismos with a religious spirit, con un espíritu religioso and they criticize everybody else y critican a todos los demás that doesn't believe the way that they believe. que no creen de la manera que ellos creen. So these are those who want to tear up the wheat from among the tares from among the wheat. Estos son los que quieren arrancar la cizaña de entre el trigo. But that's a bad testimony. Pero eso es un testimonio malo. I believe even Christians get discouraged Yo creo que incluso los cristianos se desaniman. if there's somebody pointing at them and saying you're not holy enough. Si hay alguien que constantemente los está señalando y diciéndole, tú no eres santo, no eres lo suficientemente santo. That's the job of the Holy Spirit. Ese es el trabajo del Espíritu Santo. He's the one that's working in us. Él es el que trabaja en nosotros. We should trust that the Holy Spirit will work in others. Deberíamos confiar que el Espíritu Santo trabaja en otros. Now, I do believe this. Ahora, yo sí creo esto. Sometimes
it is necessary to rebuke somebody, A veces es necesario reprender a alguien, but not in the world. pero no en el mundo. Maybe in the church, Tal vez en la iglesia, maybe in your family, tal vez en la familia, when they're walking in disobedience. cuando están caminando en The desobediencia. Bible says we should correct people, La palabra dice que debemos corregir a las personas, because if they're under our authority porque si están bajo nuestra autoridad and we don't correct them, y no los corregimos, God will hold us accountable. Dios somos responsables delante de But Dios. this is not talking about the family or the church. Pero esto no está hablando de la familia o de la iglesia. This is talking about in the field, which is the world. Esto está hablando del campo, que es el mundo. We don't want to be out there pointing fingers, sinners, you're going to hell. No estamos llamados a estar allá afuera señalando a las personas y diciéndole pecadores van a ir al infierno. Even though it might be true. Incluso aunque sea verdad, puede ser verdad. I believe we have a more powerful way of doing it, Creo que tenemos una manera más poderosa de hacerlo. and that is to become sons and daughters of the kingdom. Y eso es convertirnos en hijos y hijas del reino. To have a testimony Tener un testimonio in the church and outside the church. en la iglesia y fuera de ella. To have integrity, Tener integridad. to be a blessing to other people. Ser una bendición a otras personas. So we need to focus on our testimony Así que tenemos que enfocarnos en nuestro and testimonio not becoming Christians, y no not becoming Christians convertirnos and cristianos, en cristianos. not being a good Christian, No ser un buen cristiano. not being a religious person, No ser una persona religiosa. but to be really a son of the kingdom, a daughter of the kingdom, Sino realmente ser hijos y hijas del reino. willing to pay a price for the kingdom of God, Dispuestos a pagar un precio por el reino de Dios. willing to lay our life down Dispuestos a dar nuestra vida and serve others in the name of y Jesus. servir a otros en el nombre de Jesús. That's a powerful testimony. Eso es un poderoso testimonio. So the master said, no, let the wheat and the tares grow together. Así que el maestro dijo, no deja que la cizaña y el trigo He's- crezcan He's juntos. saying, déjalos. Déjalos. At the harvest, we will separate them. Y durante la cosecha los separaremos. Our job is not to judge people. Nuestro trabajo no es juzgar a las How personas. many say amen? ¿Cuántos dicen amén? We don't judge. No juzgamos. We become sons of the kingdom, Nos convertimos en hijos del reino and we put ourselves in God's hands y nos ponemos a nosotros mismos en las manos de Dios to do the will of God. para hacer la voluntad de Dios. And then God plants us. Y entonces Dios nos planta When we're sons of the kingdom, donde when we become sons of the cuando kingdom, nos convertimos en hijos del reino. God can't plant just anybody. Dios puede plantar a cualquiera. Cannot. No puede plantar a cualquiera. He wants to plant sons of the kingdom, Él quiere plantar hijos del reino, sembrar hijos del reino, daughters of the kingdom, hijas del reino, because He knows they're going to produce fruit, porque Él sabe que van a producir frutos, because they're already good. He has declared them to be good seed, porque ya han sido declarados ser buena semilla and they're in His hands. y están en sus manos. So we have to learn to surrender. Así que tenemos que aprender a rendirnos, We have to learn to obey, tenemos que aprender a obedecer, to be sensitive to the Holy ser Spirit. sensitivos al Espíritu Santo. That's what it means to be in the hands of the Master. Eso es lo que significa estar en las manos del Maestro. Then He can use us. Entonces Él nos puede usar, He can trust us. puede confiar en nosotros. Amen? Amen. Let's keep reading. Sigamos leyendo. Verse 41, the Son of Man will send out His angels. They will gather out of His kingdom all things that offend and those who practice lawlessness. Which one is that one? Verse 41. 41 says, enviará el Hijo del Hombre a sus ángeles y recogerán de su reino a todos los que sirven de tropiezo y a los que hacen iniquidad. In the kingdom, En el reino there are those who offend. hay esos que ofenden. Como dice ahí en verso 41. Enviará el Hijo del Hombre a sus ángeles y recogerán de su reino a todos los que sirven de tropiezo. Those who offend. Yeah. Los que sirven de tropiezo. Los que sirven de tropiezo. Amen. In Y a the los que kingdom, hacen iniquidad. in the kingdom, En el reino there are people who offend, hay personas que ofenden, who cause others to stumble. que causan que otros tropiecen. He will remove them from the kingdom. Él los removerá del reino. Does that mean they lose their salvation? ¿Eso significa que perderán la salvación? Does that mean? ¿Lo significa? No, it means you will not participate in His kingdom. No, significa que no participarán en el reino. Amen? Amén.
Because there are those who want to be part of the kingdom, porque aquellos que quieren ser parte del reino, but they continue offending. pero continúan ofendiendo, They don't have a good testimony. no tienen un buen testimonio. People stumble because of them. Las personas tropiezan por culpa de ellos, So they will be removed from his kingdom. así que serán removidos de su reino. And who else will be removed? ¿Y quiénes más serán removidos? Those who practice lawlessness. Aquellos que hacen iniquidad. Así dicen. Ujú. You know what lawlessness means? Iniquity? ¿Saben lo que significa iniquidad? Without law. Sin ley. Amen? That means they don't submit to the kingdom order of God. Significa que no se someten al orden del reino de Dios. They're saved, Son salvos, they're in the kingdom, están en el reino, but they never wanted to obey. pero nunca quieren obedecer. They don't want to submit to the law of God. No se quieren someter a las leyes de Dios. How clear does God have to make things before you obey? ¿Cuán claro tiene que hacer Dios las cosas antes de que tú obedezcas? So if what is written in the Bible Y si fue escrito en la palabra and is black and white y está en blanco y negro and is easy to understand y es fácil de entenderlo and you still don't do it, y todavía no lo haces, how can you pretend to be led by the law of the Spirit? ¿cómo puedes pretender ser guiado por la ley del Espíritu? You're not fooling God. Tú no estás Engañando. engañando a Dios. God sees your heart. Dios ve tu corazón. You're being religious. Estás siendo religioso. You're not practicing the word of God. No estás practicando la palabra de So you Dios. might think you're in the kingdom, Así que tú puedes pensar que estás en el but reino, on that day, God will say, you're not in the kingdom. pero en ese día Dios va a decir, tú no estás en el reino. You're out. Estás fuera. Lake of fire? Lago de fuego? Lago de fuego, No. no. Let's see where God puts people like that. Seguimos 42. leyendo, vamos a ver dónde Dios pone las personas así. And he will cast them into the furnace of fire. Y los echarán en el horno de fuego. That's not the same as the lake of fire. Eso no es lo mismo que el lago de fuego. It says, and there will be wailing and gnashing of teeth. Y allí será el lloro y crujir de dientes. So there's a place, Así que hay un lugar, not in hell, no el infierno, but a place of fire pero un lugar de fuego for those that get thrown out of the kingdom of God. para esos que son echados fuera del reino de Dios. Verse 43. Versículo 43. Then the righteous will shine forth as the sun in the kingdom of their Father. He who has ears to hear, let him hear. Entonces los justos resplandecerán como el sol en el reino de su Padre. El que tiene oídos para oír, oiga. So people argue about salvation. Así que las personas discuten acerca de la Can salvación. you lose your salvation? ¿Puedes perder la salvación? Can God throw people out of heaven once they're saved? ¿Puedes Dios lanzar personas del cielo una vez que son salvos? Can a Christian lose their salvation? ¿Puede un cristiano perder su salvación? Why does it mean that we need to grow in respect to our salvation? ¿Qué necesita? What does it ¿Qué mean? significa que nosotros tenemos que crecer en respecto a la salvación? Why does the Bible warn us, be careful, your name will not be erased from the book of life? ¿Por qué la palabra nos advierte, tengan cuidado que su nombre no sea borrado del libro de la vida? So there's a lot of verses in the Bible Así que hay muchos versículos en la palabra that many in the church are arguing about, que muchas iglesias discuten acerca de esto. but that's not our concern. Pero esa no es nuestra preocupación. We want to be sons of the kingdom, Nosotros queremos ser hijos del reino, daughters of the kingdom. hijas del reino. We want to put ourselves in God's hands Queremos ponernos a nosotros mismos en las manos del so Señor that he can sow us wherever he wants, para que Él nos pueda plantar y sembrar donde quiera que Él so quiera, that we can shine like the sun para poder brillar como el sol because of God's righteousness por la justicia de Dios and because we have grown in his righteousness. y porque hemos crecido en su justicia. And then it says, he who has ears to hear, let him hear. Y entonces dice, el que tiene oídos para oír, oiga. So these parables can be received with our natural ears, Así que estas parábolas pueden ser recibidas con los oídos naturales, causing confusion and chaos in our minds, causando confusión y caos en nuestras mentes. or they can be received in your spiritual ears, O puede ser recibida por tus oídos and espirituales. you begin to understand that God's kingdom is much more than just
forgiveness of sins. Y empiezas a entender que el reino de Dios es mucho más que el perdón de It's pecados. a kingdom of order and laws. Es un reino de orden, de leyes. And we have one opportunity in this life Y tenemos una oportunidad en esta vida to learn how to submit our life to the kingdom of God para aprender cómo someter nuestras vidas al reino de Dios in preparation for his eternal kingdom. en preparación para el reino eterno. We will continue talking about the kingdom of God in the next few parables Continuaremos hablando del reino de Dios en las próximas parábolas, because each parable shares one aspect of the kingdom. porque cada parábola comparte un aspecto del reino. You know, many people come and they want to argue with me, Muchas personas vienen y quieren discutir conmigo and they have one or two verses y tienen uno o dos versículos to prove their point. para probar el punto que están poniendo. But I sit down and I show them 30 verses. Pero entonces yo me siento y le pongo 30 versículos And I start from the Old Testament and I go all the way to the New y Testament. voy desde el Antiguo Testamento hasta el Nuevo Testamento, Because the whole Bible is a revelation of the kingdom of God. porque la Biblia completa es una revelación del reino de Dios. We don't base our doctrine on one or two or three verses. No basamos nuestra doctrina en uno o dos versículos. That's too simplistic. Eso es demasiado simple. The kingdom is so eternal that it does not fit in our minds, El reino es tan eterno que no puede estar fijado en nuestra mente. where our minds are too small. Nuestras mentes son muy pequeñas. But in the parables, Jesus shines the light on an aspect of the kingdom. Pero en las parábolas el Señor nos da alguna imagen del reino And we begin to perceive the kingdom of God through the parables, y comenzamos a percibir el reino de Dios a través de las parábolas so that we can align our lives to the kingdom of God. para poder alinear nuestras vidas en el reino de And Dios. that's our desire for you tonight. Y ese es mi deseo para ustedes esta noche. Next week, we'll continue reading more parables, La semana que viene vamos a estar leyendo más parábolas and each one will add a little bit more to your understanding of the kingdom. y cada una de ellas va a añadir un poquito más a tu entendimiento del reino. Let's pray. Vamos a orar. Heavenly Father, tonight we thank you. Padre Celestial, esta noche te damos gracias. Your word is like a two-edged sword, Tu palabra es como una espada de doble filo and it cuts deeply into our hearts y corta profundo nuestros corazones so that you can operate within us para que tú puedas operar en nosotros and help us to align our lives with your word y ayudarnos a alinear nuestra vida en tu palabra and to be led by the Spirit y ser guiados por el Espíritu and be sons of righteousness, y ser hijos de justicia, that you might use us powerfully para que tú nos puedas usar poderosamente for your purposes. para tus In propósitos. Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús oramos. Amen. and Amén, amen. amén. Praise God.